Adanon tayon ti Maipapan nga rabii, ket ti adalan tayo nga suheto ti daytoy kanito iso ti maysa nga nakaimimbag ken nakapaypayso nga adalan. Iso ti Maipapan kakabsat iti langit, asidegen ti papan langit. Agkararag tayo. Managayat ken maragparabor a Dios. Ibuksilan mi manen dagiti sasaom babaen ti panagadal mi ti nakaskas daw ken nakaimimbag a panunot ti adal Maipapan ti langit. Mailiw kami no Apo nga gawid iti dayta lugar nga isagsaganam. Tingkam panang binsa-binsa ken panang ngadal ti kaypapanan iti langit kadagiti amin amay salakan. Maragpat mi kumadayta nga adal nga isu nga ited na tilagip iti langit nga isagsaganam napintas nga lugar nagpaay kadagiti mga isalakan. Agyaman kami o Apo ti kaadam kadagiti puspuso mi. Tingkam panagadal iti daytoy akan ito. Agsipod na dinawat mi amin digitoy. Tinapateg anagan ni Apo Maisus. Amen. Amen. At dati binisitak nga maysa nga isla ditoy Pasipiko. Ket idi nga magmagna kami ket liklikusen mi iti aglawlaw. At dati maysa kadigijay akakadwa mi kinunana anyan nga naggimbag a makita ti kinaimbag iti maysa nga sirmata iti langit ti kaadatayo ti daytoy nga lugar. Nga madamot maysa kinunana gayem na pimpindas tupay ti langit. Nga saan tay pay nakita hanpay nang ngagan ti lapayag ngem agrag-o tayo ta kumit kita tayo nga ti maysa nga aldaw. At datay ton sa jay. When asideg tayon iti langit. Ket ti adal tayo ti daytoy nga kanito ayaten nakakabsat. Ited na dagiti nakaskas daaw nga awis. Kada tayo amin nga gadadal. Anya iti naramid ni Apo Jesus. Idinapan sa dilangit. Inadal tayo nga dagiti adalan na kitkitain da nga mapan sa dilangit. Ijay bantay iti olibo. Ngam nagimbag, tani Apo tayo nga Isus, at dati misyon na, iti papan na sa dilangit. Tamapan mangisagana iti pagtaingan. Ngagpaay kadagiti tattao, tapno agnaid da sa jay, iti kinagnanayon. Di ko magpulkok ti puso yo. Ore umay, dagiti riribok iti biyag. Ore umay, dagiti makaangol, saksakit, kas ti COVID-19 na pandemya kakabsat. Ore umay, dagiti sulisog. Ore umay, dagiti panakaupapay. No lagipem, kantalgyapen na panunutan iti langit. Ited na datang arik na. Ti panakailimon nga gyan sa jay. Agsipod ta, awanton ti baso. Awanton ti didegra. Awanton dagiti agaapa. Awanton dagiti tataw nga manggungun daway. No dita danton ti panagraem tayo kini Apo Jesus. Takas kinunana sa dinuman tayan ko. Mapanak iti langit kahit kung adda kay tumit kuma kunana. Gagayem ken kakabsat nagimbag dagitoy akarkari ni Apo Jesus. No dagitoy ti mabasbasa tayo wenat adalan tayo. Dahil tarigagay tayo ket pumigsa. Kayat tayo tumot, timadaan, apa nakatungpal ti kalat. Nga makipagnatay to kini Apo Isus sa graman, di kita ayaten tayo. Itinalawa ken napintas nga saan ang matukod nga aglaplaposanan. Ti panunot Maipapan, iti langit, kakabsat king gagayem. Adalin tayo ti daytoy nga rabii, dagiti pito abambanag nga santon a masarakan ijay langit. Ala bueno kakabsat ken gagayem. Anyada dagiti pito abambanag akas kunaen tinasantuan nga surot adinton masarakan ijay langit. Mapantay ti umuna.
Wen awanton ti ot-ot, awanton dagiti saksakit, takat iti katingaan ti dayjay nga pagnaan addanto di jay baksay iti ayan iti maysa nga danom akarayan ket ijay tenga adda sadyay iti kayo ti biag anyan nga nagimbag. Ket dayjay kayo ti biag agbunga iti 10 ket 2 abong bunga nga isu ngagbunga kadagiti binulan kadagiti kayo. Ngem sadyay dayta nga kayo iti biag addanto kakabsat agsuksukat nagimbagen 10 ket 2 nga bungbunga agsisinukat kakabsat. Ket dayjay ito bulong dayta nga kayo isunto ti agbalin nga panakaagas dagiti amin nga nasnasyon. Gagayem dagiti umuna, laglagipin niyo. No, data ito, ijay langit, awanton, dagiti saksakit, awanton, iti utot. Hantay ito kunain, ada cancer ko, ada diabetes ko, ada COVID-19 positive. Hantay ito nga ibaga. Taddan to sa jay, tinsagana ni Apo Diyos, iti panakaagas dagiti nasnasyon, kadagiti amin, nga may salakan, ragsaken danto, ako naan, anyan nga nagimbag. Awanan ti ot-ot, awanan ti sakit ko, dayta ti umuna, nga maawan to ijay langit, no data ito sa jay, mapantay ti may kadwa kakapsat. Awanton, ti kuna, agkuna, mabisinak, launay, mawawak. Amuyo, di Apokalipsis 7, versikulo 16, ibagana sa jay, nga awanton, iti mawaw wenno mabisin. Ket ti init awanton ti makunkuna nga marikna iti kinapudot. Apo awan ti recondition, hantay ito kunkunan. Agsipod ti klema sa jay ayaten nakakabsat. Maysa nga makasalibukag iti bagi. Ket anyan nga nagimbag, awanton ti bisin, awanton ti mawaw. Dayta ti may kadwa gagayem, nga awanton sa dilangit, mapantay ti may katlo, awanton dagiti ladingit, panagsangsangit, ken panagarubos, dagiti lulwa tayo kakabsat. Tani Apo Isus kunana, iti Apokalipsis 21, versikulo 4, punasan nanto, dagiti lulwa kadagiti matmata tayo, ket awanton ni patay, awanton ti leddang, awanton ti sangsangit, awanton ti ot-ot, ta dagiti bambanag, akas marik na ita, naglabas dan. Gagayem, nagladladigit ka man, gaput ipupusay, iti kabagyam, wano inam, wano amam, iti Facebook inaldaw, dagiti gagayem, ipaskilda sa jay, dagiti ayatenda, nga naginanan ken patay. Ngem, kabayatan iti panakapapatay ti adu nga tattawag po dati COVID-19. Adan nasurok nga may 1 milyon kinunak idi muna nga rabi. Nga natay gapu dati nga sakit. Adda may sa nga lakay agtawin ti 86 iyay Texas. Ket ammuna nga dandanin aggibos ti panagbiag na. Kinunana dati nga lakay ammuk ken marik naklaunay nga dandani akon mapan ken tanem. Ket kayat ko kuma nga nakayo nga sideg nga anak ko ken apo ko ken kakabagyak umay kayo. No palubusan da kay lakit di. Masapol nga ikabilyo dagitay pagaput wenno mast kadagiti ruprupa yo. Daddo makadakwada in Zoom da tapno makita dagitay kakabagyan da anak da nga dati balasi tao tanda amin makapan. Ket idin na isaganan da idi nga panaka-Zoom wano panagparang kano panagsao ti maudin nga naited daytoy nga ama kinunana anak ko kakabagyak kakanakak apukok mapanen iti panawen agpakaadak ngem hangkay to kadi agsangsangit intuno matayak. Amok nga dagiti lulwa agarubos da. Ngem pacheck. Ngem tun mapanakon ket umuna akon nga ginana.
Agur-uray dayta naindaklan ken nainggasatan nga aldaw nga panagparang ni Apo Isus. Hangkay to kadiag sang sangit. Tadagiti luluwa tayo. Punasen to ni Apo Dios. Ket uray to ijay langit nga iso nga papanantay amin no agmatalag tay ken ni Apo Isus awanton dagiti ut-ut awanton dagiti sang sangit. Gaputa ti Dios aman nakabalin ken mangliwliwa punasen nanto amin dagiti luluwa tayo. Anyan nga nagimbag nga imbaga ti maysa nga ama nga dandanin matay. Kunana handak pakadanagan tanay sagana kun ti biag ko. Tilaeng adda nga dadagsen ko no saan yu nga insagana dagiti biag yu ken ni Apo Isus. No hangkay pay nagsubli no da kayo nga naglikod. No hanyo pay intalaga ken no kay pay na uma nga agbibiyag iti naimbasulo na biag ti daytoy nga lubong. Agsubli kayon ken ni Apo Isus. Mapana ko nagat-aginanak daytoy ti maudi nga manggaganyo. Agsipod ta tarigagayak nga inton agkikita tayo. Iti pagarian ngayon sagana ni Apo Isus tinapintas nga pagtaengan. Adda kay to kumaamin kuna daydi nga lakay. Nga awan to kuma iti mapukaw. Gagayem ken kakabsat. Inaldaw-aldaw kinunak iti na minsan nga rabi nga adda sa nga gasot ennem apolo ket 2,000 dagiti tattao nga matmatay tinaldaw-aldaw. Nakita yun kasano ti kinaot-ot panaganikki iti barokong gapo iti nadagsen nga awit iti ladingit gapo kadagiti pimusay nga kakabagyan tayo. Gamanyan nga nagimbag takunana ti may katlo abanag nga awanton sadyay, awanton ti ladingit, awanton ti sangsangit, uray pay dagiti lulwa nga garubos. Mapantayo kakabsat iti may kapat. Awanton iti bye-bye. Kunana di Apokalipsis 21 versikulo 1, ket nakitak ti maysa nga langit abaru. Ket di muna nga langit ken di muna nga daga na punas dan, napukaw dan. Ket nakitak nga awanton iti bye-bye. Agsipod ta ti bye-bye sadyay agbalinton amay sa nga kristal nga pagnan dagiti tattao. No kitkitaan tayo nga kay papanan dayjay bye-bye nga awanton ti masarakan sa dilangit. Ipakpakita na dito rabaw ti daga nga agiin na dayo dagiti agkakabagyan. Agiin na dayo dagiti ayatentay ti biag addada dijay Pilipinas, adda kayo dijay Spain. Adda kayo dijay Guam, addada met ditoy Amerika, addada dijay Australia. Nasinsina tayo iti bye-bye kakabsat. Ken minton umay ni Apo Isus, inton may salakan tayo amin dijay langit kakabsat. Mapukaw ton iti panagsisina tayo gapo iti bye-bye. We are separated by ocean. Awanton ti bye-bye ket kayat nga ipakamo ni Apo Isus kakabsat nga awanton ti agsisina. Awanton ti bye-bye nga mamagsina kadagiti agkakabagyan agkakabsat nga dati banlasi tao no diket di sang kamay satay ton nga ragsaken tayo ti kadda ni Apo Isus babaen iti naimbag ket nainggasatan nga panagkikita nga awanton ti panagsisina. Dayta ti kay papanan na ti awanen nga bye-bye. Awanen ti mamagsisina kada tayo. Tapno datayon kakabsat. Sang kamay satay to amin. Iti sidong ni Apo Dios aman nakabalin. Nga makiad-adda kada tayo. Mapantay ti may kalima nga awan-awanton ni patay. Imbag tatay, adu dagiti tattao nga matmatay tinaldaw-aldaw. Laglagi penyo. Adu dagiti tattao nga pumanaw ti balayda nga di danto nagsubli. Adu dagiti tattao maturog iti rabi ngem sandanton nga agriing iti bigat. Adu dagiti tattao nga agsasao tata apagamuan imay kadakwada ti papatay. Parbangon man wenno tenga ti rabi. Ti panagtaraok, iti manok, wenno ti tinga ti aldaw, ijay man kalsada, wenno adda tayo ti pagtaengan, wenno agbanbanyaga tayo agbakbakasyon.
di tayo mo, iti silod ni patay, umay iti sang katawan. Ti laing solusyon ti patay. Iso ti biyag nga ipay ni Apo Isos. Ti laing solusyon iti patay, no mamati ka kenkwana, akas ko naen gagayem, iti Juan 11, versikulo 25, siyak ti panagungar ken ti biyag, iti matay, ti may sa mamati, oray no matay, agbiag tupay. Kuna na dito yung Apokalipsis 20, versikulo 14, ngem ti patay ken ti Hades, addangan ay tupwak, iti dayjay, letang, iti apoy, ket dayjay ti may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa nga ipapatay, ayaten nakakabsat, isunto ti panakapapatay, dagiti tattao nga simina ken ni Apo Dios. Akadwadan to ni Satanas, o may to ti tiyempo kalpasan, iti isang ribo nga tawen, inton iti barong Jerusalem ket may pababa, dito'y napabaro adaga kakabsat. Dagiti pasurot ni Satanas, mapandan to gubaten, dayta inaladan adakkel tinaranyag a barong nga Jerusalem. Inton dagog ken magog dagiti dua nga generales, tiptipunan danto dagiti amin nga kimuntra ti linteg ni Apo Dios. Kimuntra ti awis ni Apo Dios, mapandanto ket mapandarauten. Apagarup siguro akong kunada nga mabalinda nga dupraken iti pasdak ni Apo Dios. Yung kabayatan nga mapandagubatan dagiti tattao ni Apo Dios. O maito ti makunkuna nga kilat nga panagtinag ti apoy kinasupre ket daytoy kakabsat oramen ken alununan nanto dagiti managdakdakes isunto dayta ti may kadwa nga ipapatay. Adda ti maysa nga nagsurat nga kinunana at danto ti mayted agundaway iti maudi nga panagarubos ti luwa oray dagiti may salakan. Iti maudin to agundaway, makita tayo dagiti ayaten tayo ti biyag no apay nga awanda di uneg iti baro Jerusalem. No apay nga sanda anay salakan. Makita danto iti asawa da at dada jirwar nga madadamat di uneg iti baro nga Jerusalem. At dagiti anak di jirwar ket dagiti naganak at dada sa jay. Wano adda dagiti anak ngem dagiti naganak kadakwada awan sa jay. Dagiti gagayem da. Dagiti pay tattao nga nangiturong kadakwada di iglesia pagarup da nga isuda ta di uneg, isuda met ta di jerwar. Anyan nga nakaladladingit kakabsat. Tilaing mabalin tayo nga ramiden iso ti panagmatalek tayo kadagitoy a panawen. So kimaten tayo ti kinapudno. Agadal tayo kadagiti sasaw na kadagiti panakaipukaw ti Ebanghelyo, babayan ti panakausar ti media, telebisyon, internet, ken ti radio. Tapno adda ti guntaway tayo nga mga muti kinapudno, tapno umay to ti panawen, nga da tayo, aginanatayon ken patay, naisagana da ito yung abiyag. Kaut awan ti pagdanagan tayo. Kas kuna da lakay ng istoryak tatay, hangkay kumaamadanagan kanyak, tanay saganak iti biyag ko. Tanong pa agladingit tayo amin tata, punasan to ni Apo Diyos na kitang luluwa. Hangtay kumatartarigayan kakabsat ti may raman da may kadwa nga patay. May kadwa nga patay, may pailang kadagiti tattao nga natangken ti ulo da. Tattao nga sanda dinengeg iti panakay pakdar, panakay diri iti Ebanghelyo. Anyan nga nagimbag, tawanton ni patay. Kinunak tatay nga may kantay ti gundawi nga mangkita dagiti kakabagyan tayo, paset ti pamilya tayo nga dada jay bangir. Ket day tantun ti maudi nga panakakita tayo kadakwada. Isuntun ti maudi nga panagarubos dagiti luluwa tayo. Ket mapukaw ton day jay nga ladingit agsipod, taawanan ni patay. Gagayem, mapantayo di jay may kanem, nga awanton, jay langit awanton ti rabi. O da kayo nga agtatrabaho ti rabi. Awanton ti rabi, kunana sa jay. Anyan nga naggutot kakabsat agraro no nagpasina kayo, ket nagminatay kayo, ket addapela sa jay, day jay, bangkay, tay ayaten tay ti biyag. Kas nga numabalin kuman ket mapukawen iti rabi, kas kuna ti kanta No More Night. Awanan ti rabi.
Ti rabii ipalagip na dagiti adu nga ladingit. Ti rabii ipalagip na dagiti adu nga awiten nga ut-ut dagiti tattao. Ti rabii ipakita na unay nga nasipnget nga nakulaapan tay palaeng ngagbibiyag. Iti rabii ti basol. No more night. O may ito ti panawen nga awanton ti rabii. Taday jerwangan mapukaw, masiran, iti aldaw, ket awanton, iti rabi, tatiranyag tu, iti langit, isu iyan ninaw nanto, ti kinaranyag, ti kaadda ni Apo Jesus, nga adda ti nagtitengan tayo. Awan-awanton ti rabi. Na kayo nga tattao, nga kayat na ti rabi, agsipod ta, adu dagiti bambanag nga kahit yung aramiden, ngem, ijay langit, haantun, nga marikna, awanton amakita, iti rabi. Alam mapantay kakabsat ti may kapito, nga awanton jay langit, awanton ti basol, amen. Awanton ti basol. Apokalipsis 21, versikulo 27. Awanton, itanyaba naman ang kasumrek sa jay, nga mangtulaw, ken mangted, iti basol. Tatagi jay laeng na isurat, iti libro ti biyag, nga iso, iti libro ti kordero, iso danton ti manglakam ti ragsak, kaputawanan ti basol, napukawen, iti basol. Ket anyan nga nagimbag, nga maamuan tayo, kakabsat, tinaytoy nga kaskasaba. Awanton ti basol, nagimbag nga denggen, wen kakabsat. At datay kuman ijay langit, tasadyay, awanton ti basol. Alam mapantayo met kakabsat nga kitain, dagiti pito akasasaad, amanamnama nga adda ijay langit. No adda dagiti pito nga napukaw, addamet tatta dagiti pito nga manamnamang addan to sa jay. Irugita yon, mapantayo ti umuna. Maadantay to ti aglaplaposanan, aragsak, ti agnanayon. Agsipot ta kunayan ti Salmo 16, versikulo 11, ipakitam kanyak ti dana iti biyag. Ta iti kaadam, ken imatang mo, adda dejay ti aglaplaposanan, aragsak. Ket adda kami ti makinkanawan nga imam, nga idalan na kami to ti kinaagnanayon. Nagimbagan kakabsat. Wen, at di langit kakabsat. Addan to, iti agnanayon nga ragsak. Di yun lakayat nga padasan dayta. Wen, no siyak ti salusok. Kahit kumit nga madaan dayta. Agnanayon nga ragsak. Dito'y rabaw ti daga. Dumahantay pa yung makaisimen. Kaputawan ti taraon. Hantay pa yung makaisimen. Nagsipod ta. Aglawlaw kada tayo kat awan ti pagkamangan. Ngem no datay to dyan langit, agsublin to da dyan naragsak nga isem tayo, tamarik na tayo ti agnanayon nga ragsak agapo, kani Apo Diyos ta, datay to di dyan langit. Amen? Uy, nagragsak tayo, datay to sa dyan. Mapantay dyan may kadwa, nga maadan to sa dyan, addan to ti inana, nga may ted, kadagiti bambanog, gapo, kadagiti adu, nga panagtrabaho ken panagserbi tayo. Kunati Apokalipsis 14:13 ket nanggag ko ti timek agapot langit ket kunana isurat mo nagasat dagiti natay amatay iti Apo manipud ita. Ket kunaen ti espiritu tapno aginanada kadagiti bambannog da. Ket dagiti naimbag nga aramid da sumarsaruno ken sumurot kadakwada. Addanton ti agnanayon kakabsat. Nga ina na, ala, anyan nga nagimbag. Tanuman pa'y datayo kat agin ina na tayo dituyen iti patay. Isadyay kakabsat, maadan tayo ti ina na nga makasalibukag makaited ragsakken sa lunat. Kat sadyay awantun kakabsat, awantun digiti ibakbaklay tayo adadagsen. Ijay langit, maadan tayo tinapudpudno nga inana. Ket kunana dagiti anyaman nga dadagsen tayo, may kan tayo ti inana, kadagijay tattao, sumurot to kadakwada.
Anyan nga nagimba nga kapadasan. No, datay ton tinakaskas daw nga inana. Ito na datayo sa dilangit. Mapantay kakabsat ti may katlo. Addanto iti saan nga agsardeng nga panagserbi. Ni, addatay to dilangit, agserbi tayo pelagayam kakabsat. Agserbi tayo, akas agmatalek. Gaput tamang ipakita nga gaput addatay sa jay, ipakita tayo ti kinaragsak. Kinapasnek tayo. Takunan na to'y, iti Apokalipsis 7, versikulo 15, umay to, iti panawen, nga nagijay adijay truno ni Apo Dios, agserbidan to ti ALDAW, ken rabi, ijay templo na. Dati templo sa jay, na langitan nga templo. Ket day jay nga agtugtugaw ti truno, iso, adata ito, makiadganto kadakwada, makiadganto kadatayo, nga naisalakan. Tati ALDAW, ken rabi, agserbi tayo. Iti templo, nailangitan nga templo ni Apo Diyos. At danto pa nagserbi sa jay kakabsat. Nailangitan, na Diyosan, ken nasantuan nga pa nagserbi. Iti may kapat, at danton iti perpekto nan anay nga panakamo. At danto tinananay nga panakamo tayo. No dito'y rabaw ti daga, tataga po iti basol, agkurang dayta nga panakamo. Kas nga nababada jay panakaawat tayo. Hantayo unay maawatan dagiti bagbaga dagiti basbasain tayo ken dagiti panangammu tayo dagiti bambanag. Ngem sa jay maadaan tayo iti nananay perpekto nga panakaamo sa dilangit. Kunana di jay umuna nga Korinto 13 versikulo 11 ken 12 may saak anayanak ubing nagsauak akas ubing. Inawat ko, dagiti bambana akas ubing, nagpanunot akas ubing, ngayon idin nagbalina kun tao, impanaw kun, dagiti amin, nga inuubing abanag. Ngayon ita makita tayo, iti maysa nga sarming, nga nakudrep, ngayon rupan-rupan ton, ket ita maamwak, nga ati amok, ket naamok, iso ipain nanto, daytoy nananay nga panakamo. Kakabsat, ijay langit, nasirip tayo amin. Kaya isubli ni Apo Diyos na nga kinasirip tayo. Ken uray pa'y agsublin to dayjay kinananay tayo nga napukaw, gapo ti panagsakit, gapo kadagiti basol nga nararamid tayo. Isublin to ni Apo Diyos dayjay nananay nga panakamo, perpekto nga panakamo. No, data ito, ijay pagarian na. Mapantayon kakabsat, ijay may kalima, addanto iti nananay nga kinapintas. Nananay nga kinapintas. Hamunton mabalenti mapan tenyaman nga luglugar tapno papintasem ti rupam tapno into nagawid kamutten di Pilipinas ket handa kamut malasinan. Ijay langit kakabsat, mabalbaliwan to ti langa tayo. Madanto iti nananay ket mayaninaw to dagiti agkakapintas abanag sa dilangit nga mangted iti perpekto unon anay nga kinapintas. Salangat ibagi. Uray ti aglawlaw kakabsat mapapintas to. Maadanto iti panakada iti dakkel a pader ngayan dagiti nagkakapateg a bato akas ti haspe. Iti syudad na purpuro nga balitok. Ket kasngadan to iti sarming. Ket dagiti pundasyon na dayta nga syudad, madanto dagiti na duma-duma nga kakangina ken nagkakapatid abat bato. Tadayta isu dayjay umuna nga pundasyon no haspe, di may kadwa sapiro, ket dayjay may katlo salduniko, ken dayjay may kapat emerald nga kunaen na kakabsat. Dagitoy dagiti agkakapintas abat bato, agkakapintas nga makita nga rumimat-rimat, sarduniko, sardios, krisolito, birilo, topasyo, crisopasyo, hasinto, ametiso, dagito ito, dagiti agkakapatig gabat bato, ket dagiti sangapulo ket dua, nga ruangan, madanto, dagiti ado nga perlas, ket itunggal, pagserkan tayo, tiday nga inaladan, isunto napnon to dagiti perlas,
ket dagiti luglugar a pagnanta ito, daldalan sa jay, purpuro a balitok, kas nga agyan ninaw asarming, dayta apot kakabsat, ti kinapintas ti langit, kinapintas ti bagi, kinapintas ti makitkita, mapaaddaday tangag paay, makitan to dagiti may salakan kakabsat. Ti may kanam iso dayay, addan to, iti panagkaykaysa tayo, panagtitipon, dagiti amin, apaset ti pamilya tayo, kakabagyan tayo, kan dagiti ayaten tayo, ti biyag, ayaten nakakabsat. Addan to ragsak, amarik na tayo. Kitamuyo ti may kapito, kakabsat, ibagana, addan to ti ragsak tayo, kas nga tayton, agbibiyag, nga iti kababalin, kasasad ni Apo Isos, mayan ninaw kadagiti panagbiag tayo, kas nga tayton, akas iti Diyos, kuna na to'y, gaputa dahi langa ni Apo Diyos, mayan ninaw kadagiti amin amay salakan, kuna na ay ayatek, datayo dagiti anak ni Apo Diyos, hampay laing may pakita itang may pakitan to, gayton may pakitan to, kas nga tayo to, kenkwana, ket agbiag tayo to, anaragsak, tati panakaamu tayo, naggapo, dayta nga panagbalbaliw, nga mayaninaw, iti panagbiag, di kay kadi agragsak gagayem ken kakabsat. Nga danton ni Apo Isos tinagtitengan tayo. Akang kanayon takuna namet, iti Juan 14, versikulo 1, nga 3, sa dinuman ti ayan ko, kayat kung adda kay tumat sa jay, di kay kadi agragsak kakabsat, amen. Anya nga nagimbag nga panunutin kakabsat. Anya ti magungun at ti tao. No maala na amin, iti kinabaknang, iti lubong, nga mapukaw na met. Iti kararwana. Gagayem saan ko nga may sukat ti kinaimbag ti langit. Ad-adda nga kayat ko nga pilyen, iti langit nga sagsagana ni Apo Isos, ngem, iti anyaman a klase ti kinabaknang. Ragragsak, kan anyaman nga mangi tagtagay, mangipangpangas dagiti bagbagi tayo. O gagayem haan awan to pulos ti umartap ti kinapintas ti langit. No siyak ti saludsuden nyo ayaten nakakabsat. Awan ti magungguna ti tao. No mapukaw na ti biyag na. Tatakakabsat at dagundaway tayo. Amwen tayo ti kinapudno. Mapantay kini Apo Isus. Ket maadantay kumaday ta agundaway nga makipagyan ket makipagtagikwa. Iti dayta nga mansyon nga isagsagana ni Apo Isus kadagiti amin amay salakan kakabsat. Wanti pa nakaisalakan tayo. Adda kini Kristo. Dayta iti kapapatgan nga ti lubong awan ti umasping nga may ted na wenno may patas kakabsat. Ti panakaisalakan ni Apo Diyos, may sa dayta, nga dakkel abanag ti may sa nga tao, nga ti lubong saan nanto nga maartapan kakabsat. Ti matahan na nga nakita. Ti lapayag saan na nga nanggag. Ngam ti tao sumrekto iti puso na, nga adda dagijay nga tarigagay, ni Apo Diyos insagana na. Ti langit ngagpaiken ka, kadigijay at tao nga agayat ken kuana. Gagayem ken kakabsat ti invitasyon iti dayay espiritu ken tinubya iso dayay papan ken ni Apo Isus. Awisen na tayta kakabsat ket ti espiritu ken tinubya kunana umay kayo. Umay kayo. Ti damag ti panakaisalakan ken ti awis ti daytoy kanito iti ipapantayo sa dilangit, ayaten agakabsat. Ada idi ti maysa nga doktor nga nagtagtagaynep nga napan sa dilangit. Idin dayta nga doktor ang magmagna nga mapan sa dilangit, nakita na nga da ti dakkel nga inaladan. Ket makita na iti nabalitukan a syudad. Makita na dagiti agrimat-rimat
nga naduma nga batbato. Ngem idin nga masideg iti dayjay nga ruangan at dati may nga anghel ket kunana, oh, kas nga ammo ka, kas nga tagadaga ka, ay managbasol ka, pangaasim ta nga masideg, hangka sumrek, agsubli ka di daga, tangka nga may kari nga sumrek, talain dagiti tattao nga wanti basol da, ti agnaed ditoy, managgapu ka, iti managbasol nga planeta, so agsubli ka, iti daga. Ngim idin, nga kinuna day ding anghel, ket naupapay launay day ding nga doktor, ket agbueltan ta mapanen nga agsubli, ijay daga. Apaman iti panagbueltana, nangngegna nga dadagiti tattao, nga agmarmarcha piman. Aduda agmarmarcha! Ket sinaludsud day di doktor nga agsubli kuman, ijay baba, ijay daga akas itagtaginap. Sinaludsud na day di anghel, anya digitoy nga tattao. O kuna day di anghel, dagitoy dagiti misyonero, dagitoy nagserserbida ti sabali nga daga. Ket napanda inted dati biag da daddo makadakwada napapatay gapu ken ni Kristo nga apu tayo. Ngem tatta addadan nga agmarmarcha nga sumrek ket alaen dan ti tawid da nga makipagtagikwa ken makipagyan iti santo nga syudad. O day di doktor nagsangit ket kunana, o hanak nga may kari. Hanak pa'y may kari, tahanak pa'y nagbalin nga misyonero, kadagiti sabali nga dagdaga, agsubliak garuden, taday to'y nga lugar, agpailain kadagiti tattao, nga natay gapu ken ni Apo Jesus, nay balbalod da, napalpaltugan da, ken adu, nga panaka aramat, iti ut-ut, tapnulaan dagitoy ket insakripisyo da, iti biag da. Hanak may kari kuna day di nga doktor, iti tagtaginip na. Idi nagbuelta ket agdesidir nga agsublin iti daga addaman ti grupo dagiti tattao nga dada nga magmagna. O sinaludsod daydi nga doktor ti anya digitoy. O digiti apostoles ken disipulos ni Apo Jesus. Isuda na ngas kasabada impakamuda tinagkauna damag iti lubong. Ket tattaga po iti sakripisyo da, ken ti panangited da ti biag da, tawiden dan ti langit, isong addadan nga agmarmarcha, ket kuna day di doktor, itagtaginap na, anak may kari, tamay saklaeng nga doktor, ket nagitoy ket apostoles, disipulos, inarabid da ti pagrebenganda, hanak may kari nga sumrek, iti ruangan ti langit, tahanak met nga apostol, wano disipulo, iti Apo, o tiladingit day nga doktor ket agsublin. Kuna na agsubli akon tahanak nga may kari. Takuna ti anghel nga naggapuak iti maysa nga lugar nga napnon ti basol ti planeta iti daga. Ket idin disiderenan piman ti agsublin ket ing-give up nan day direknana nga agtuloy pa ita kuna namit day anghel nga may kari gapu na managbasol day nga tao. Idin rugyan na kan kuman iti bumaba ijay langit. Nakita naman tinagkado, matatao ng agmarmarcha, agapu di laod, agapu da di amyanan, agapu da di daya, agapu da ijay abagatan, ag pagpagnada amin, ket nasdao nakakita di kita nga tattao, ket daydi nga doktor sinalutsod na daydi nga anghel, anya di kita nga tattao, ket kuna daydi nga anghel, o dagito nga tattao managbasol da kita, nga nagbabawi da, nagbibiyag da nga na imbasulan, ngem gapo ti parabor ni Apo Jesus na isalakan da. Gapo ti parabor na isalakan da. Ket kuna da ito'y na doktor o man nagbasolak met. Ket agyamanak ta isalakan nak ti parabor ni Apo Jesus. I'm so happy that though I'm a sinner, I am saved by the grace of God. Ket naglaglag to day di nga doktor. Ket kuna na kayat kon tumipon. Tasyak managbasolak idi. Ngem gapute parabor ni Apo Jesus insalakan nak gagayem ken kakabsat. Day di nobia ken ti espiritu kuna na umay kayo. Ngem mamuyo kakabsat. Iyawat ni Apo Jesus kadati oray kasano ti kinamanagbasol tayo.
Oray kasano iti kinarasi, dagiti bambanag, ti panagbiag tayo. Oray no daduma, han tayo, matukod ti kinaarpat, ti panagbiag tayo, anasantuan. No lakit dikit mapantay ken kuana, arakopo na tayo ni Apo Jesus. Alaunan na tayo. Agsipod ta sikati may nga tao, nga nagbabawi, may nga tao nga naisalakan, managbasol, ngam naisalakan, gapo, iti parabor na ngaglaplaposanan. Itadenggan tayo dagiti kumakanta. Itadenggan tayo ti ayaw. Tinaparaburan unay nga awis ni Apo Jesus. Kada tayo ti daytoy nga rabi. Agkantatay ti kanta na gloria, agawit ay ti mami. Nagibos ti singit ken ti ladingit, agawit ay ti mami. Iti mami, iti mami, agawit ay jay kikitatay, ditay kurang sisina. Agawit ay iti mami. Aramiden tay, trabaho iti amo. Agawit ay iti mami. Keti parabor, itin nagadatayo. Agawit ay iti mami. Iti mami, iti mami. Agawit ay jay langit. Agkikitatay, ditay kurang sisina. Agawit ay iti mami. At dahil na pangariti kararwa, agawit ay iti mami. Mapunas tumet, dilitay kensang sangit, agawit ay iti mami. Iti mami, iti mami, agawit ay jay kikitatay, ditay kurang sisina. Agawit ay iti mami. O Apo, amanagayat unay, anyan nga nagimbag nga panunutan, nga ti langit nga isagsaganam agpaay kada kami. Anya na nagimbag awanton sa jay ni patay. Awanton sa jay di kiti rigrigat oray di kiti lulo nga agarubos nga puti panagpasina. Awanton sa jay o Apo iti rabii. Awanton ti baybay nga mamagsisina. Ti maysa ken maysa. Nga magyaman kami tadda ni Apo Jesus. Aragsaken nanto ti makiadada ken makikadada kada kami amay salakan. O langit, dandanila unayen, mailiwakon nga makipagnaed akadwak ni Apo Jesus sa jay agraman dagiti kakabagyan ken paset ti pamilya. Apo, silwam dagiti puspuso mi, dagiti desisyon mi nga mangawat ken ka. Tagundaway min tumet ka di Apo ti may salakat ken makipagyan ken ka. Isagsaganam nga napintas nga lugar. O Apo, agyaman kami, nga awaten na kami, ken pakawanan na kami ti daytoy nga rabi. Ket magna kami kumati baro pa nagbiag. Nga ni Apo isusen ti kumibkibin kada kami, aging gana nga makita da ka, o Apo ti rupan-rupa. Agsipud ta dinawat mi amin dagitoy. Tinapatay ganagan ni Apo may Jesus. Amen. Amen.
I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed, the streets no longer ran. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. As the shadow of a cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem.